E Rendez-vous. Eng Reunioun. Eng Klasseversammelung. Eng Aarbechtsversammelung. Een Dokter. Eng Doktesch. E Cours. Een Ausfluch. Een Examen oder eng Prüfung. Eng Fitnessessioun. E Sportsevenement. Eng Aarbechtsinterview. Eng Konferenz. En Zänndokter. E Restaurant. Eng Inspektioun. Eng Schwammstonn. E Fussballmatch. Moies oder de Moien oder am Moien. Mëttes oder an der Mëttesstonn. Am Nomëtteg oder nomëttes. Am Owend oder owes. An der Nuecht oder nuets. 3 Auer. Véierel op 5. Véierel vir 9. Hallwer 9. E Méindeg um hallwer 10. En Dënschdeg um zwou Auer. E Mëttwoch am Nomëtten. En Donneschdeg moies. E Freideg owes. E Samschdeg um 8 Auer. E Sonndeg um véierel op 5. Ech hunn ee Rendez-vous en Dënschdeg um zwou Auer. Ech hunn ee Rendez-vous en Dënschdeg um zwou Auer. Mir hunn eng Reunioun e Mëttwoch um 4 Auer. Mir hunn eng Reunioun e Mëttwoch um 4 Auer. Hien huet ee Rendez-vous beim Dokter en Donneschdeg um 10 Auer. Hien huet ee Rendez-vous beim Dokter en Donneschdeg um 10 Auer. Si hunn ee Cours e Freideg den Owend um 7. Si hunn ee Cours e Freideg den Owend um 7. Ech hunn eng Klasseversammelung e Méindeg um hallwer 3. Ech hunn eng Klasseversammelung e Méindeg um hallwer 3. Mir hunn een Ausfluch e Samschdeg moies. Mir hunn een Ausfluch e Samschdeg moies. Du hues eng Prüfung e Freideg um 9 Auer. Du hues eng Prüfung e Freideg um 9 Auer. Hatt huet eng Fitnessessioun en Dënschdeg nomëttes. Hatt huet eng Fitnessessioun en Dënschdeg nomëttes. Ech hunn ee Sportsevenement e Samschdeg um zwou Auer. Ech hunn ee Sportsevenement e Samschdeg um zwou Auer. Si huet eng Aarbechtsinterview en Donneschdeg um 5 Auer. Si huet een eng Aarbechtsinterview en Donneschdeg um 5 Auer. Mir hunn eng Konferenz e Mëttwoch den Owend. Mir hunn eng Konferenz e Mëttwoch den Owend. Ech hunn een Zänndokter-Rendez-vous e Méindeg moies um 9 Auer. Ech hunn een Zänndokter-Rendez-vous e Méindeg moies um 9 Auer. Hien huet eng Reunioun am Restaurant e Freideg den Owend. Hien huet eng Reunioun am Restaurant e Freideg den Owend. Du hues eng Reunioun en Dënschdeg um 3 Auer. Du hues eng Reunioun en Dënschdeg um 3 Auer. Si hunn eng Inspektioun e Sonndeg am Nomëtteg. Si hunn eng Inspektioun e Sonndeg am Nomëtteg. Mir hunn e Fussballmatch en Donneschdeg den Owend. Mir hunn e Fussballmatch en Donneschdeg den Owend. Du hues eng Konschtklass e Méindeg um zwou Auer. Du hues eng Konschtklass e Méindeg um zwou Auer. Ech hunn eng Aarbechtsversammlung en Donneschdeg de Moien. Ech hunn eng Aarbechtsversammlung en Donneschdeg de Moien.